Pini Arkoi niphai pho arni Karbi atum pirthe hachedunlo pu pen ke, purthimi chiklo arni dolo pu pen kerim anim mate adhorom lake ilitum ke aron barim lo karkli kaphejo, Honghari mate karkli kaphejo anim si ilitum hu pirthe keplang longle keplang sining ke dolo pu pen ke, chiklo arni dolo pu pen, purthimi dolo pu pen ke, ilitum ke kekroi adhorom abang ke karkli kaphejo. Ketheklongle arnam asi ilitum ke kardom lapen kachiningri. Lasi pini ke ilitum Rongker lo, Karbi Anglong lapen ke West Karbi Anglong lapen ke atok ani, atok ano kedo a-Karbi, thoi inglong kedo a-Karbi atum aphan an neli kachiningriji abang ke, pini ilitum ke ladak abang ke pini song party pu chipupe pin pensi laso pini a-Rongker abang ke kadokave ta Hemphu Mukrang Pira Singji aphan, arnam aphan hirjume kachohangji aphansi neli chiningrilo. Lapen ke pini laso Rongker arni thotsi neli Karbi Anglong arat kedo-an abangphutin akhei lapen ke Karbi pen chenglok akaprek kaprek akhei atum aphan ta Karbi Anglong kedo barim, hu Karbi Anglong sengse aphrang, District Council sengse aphrang kedo barim atum an aphan rengdok rengni kedolongji aphan lapen ke alanglitum kemang kiru asai angdeng an tame isi isi pen je Hemphu Mukrang Pira Singji arnam kapachundunji aphansi neli alangtum aphan arnam aphan hirjume chohanglo, lapen arnam aphan cho-ardomlo, lapen ilitum Monsanto pen kachingthur asai angdeng tame, lapen anparta tame ilitum ok epran pen chenglok, lapen kiru kemang akam an tame ilitum kechun-etji aphan neli pini Rongker arni Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan neli chiningrisi neli Rongker akardom pajirlo, kardom.